Sebelum mulai, saya akan mengingatkan, jika ada yang ingin ditanyakan, silakan tulis di kolom komentar di bawah ini. Dan jika ada yang ingin dikonsultasikan perihal kesehatan lainnya, atau perihal topik yang sedang dibahas, silakan hubungi nomor WhatsApp kami yang sudah dicantumkan di kolom deskripsi. Baik, kita mulai kepada topik pembahasan. 5 obat batuk kering dari bahan alami. Batuk mungkin merupakan tanda paling umum. Dari penderita pilek atau flu, ada 2 jenis batuk, yaitu batuk berdahak dan batuk kering. Namun dalam channel ini akan lebih fokus membahas batuk kering. Lantas, adakah obat batuk kering? Mari simak penjelasannya berikut ini. Diketahui, batuk kering ini disebabkan oleh peningkatan sensitivitas ujung saraf di tenggorokan dan seringkali merupakan akibat dari iritasi. Batuk kering ini tidak menghasilkan lendir atau dahak dan cenderung bertahan selama berhari-hari atau berminggu-minggu. Beberapa batuk kering bisa sembuh dengan perawatan di rumah sementara. Yang lain memerlukan intervensi medis berikut ini. Obat batuk kering dari bahan-bahan alami yang bisa Anda coba di rumah. 1. Daun mint. Obat rumahan yang bisa Anda gunakan untuk pengobatan batuk kering di rumah yaitu daun mint. Obat yang berbasis mentol ini bermanfaat untuk membuat dingin tenggorokan yang radang. Selain itu, mentolnya bermanfaat untuk melemaskan refleks batuk dan menenangkan tenggorokan yang iritasi. 2. Madu. Obat rumahan lainnya yang bisa Anda gunakan untuk mengobati batuk kering yaitu madu. Orang dewasa dan anak-anak di atas 1 tahun dapat meminum madu untuk mengobati batuk kering. Kandungan anti peradangan dan antibakteri dalam madu bermanfaat untuk menenangkan tenggorokan yang iritasi. 3. Kunyit. Kunyit juga salah satu obat rumahan yang bisa digunakan untuk mengatasi batuk kering. Kunyit memiliki senyawa kurkumin yang bersifat sebagai antivirus, antiinflamasi, dan antibakteri. Anda bisa minum campuran antara 1 sendok kunyit bubuk, sejumput lada hitam, dan air hangat. 4. Jahe. Jahe juga termasuk obat tumbuhan yang bisa digunakan untuk mengobati batuk kering. Sama seperti kunyit, jahe juga memiliki kandungan antibakteri dan anti peradangan. Cara mengonsumsinya yaitu dengan meminum campuran air hangat dan beberapa ruas jahe. Anda juga bisa menambahkan madu untuk menambah kenikmatan. 5. Minyak kayu putih. Minyak kayu putih bermanfaat sebagai aromaterapi yang berguna untuk menenangkan batuk kering. Anda bisa mengoleskan kayu putih ke bagian dada agar pernapasan lebih lega saat malam hari. Atau Anda juga bisa menambahkan kayu putih dalam diffuser. Demikian ulasan beberapa obat batuk kering ala rumahan yang bisa Anda coba di rumah. Jika batuk kering Anda tak kunjung sembuh juga setelah menggunakan obat alami seperti di atas, sebaiknya Anda coba konsultasikan ke dokter untuk mendapatkan pengobatan dan perawatan yang tepat. Itulah 5 tips yang bisa dipraktekkan di rumah sahabat sehat. Jika tidak ada perubahan sama sekali, sebaiknya hubungi dokter dan konsultasikan. Atau sahabat sehat bisa menghampiri klinik atau dokter terdekat. Semoga membantu dan bermanfaat. Teman Anda berbagi sehat.